ဇာနှလုံးပျက်ပြုံးဥစ္စာလူတကာလည်း မေတ္တာမပွားညှဉ်းဆဲများလျက် အိပ်စက်မပျော် ညှိုးလျော်ကျဉ်းမြောင်း မကောင်းအိပ်မက် ဝိတက်ဗျာပါရှိသောခါမို့ မေတ္တာပရိတ် ကြံစိတ်ရွတ်လော့လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း လူနတ်ပုဂ္ဂိုလ် ချစ်ကြည်ညိုစေရန် မေတ္တာသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yathānubhāvato yakkhā devadassanti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, hoti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ ဟောရခတု။ Mettasuttaṃ မေတ္တာသုတ် ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotumhākaṃ parittayā စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhatu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ လူနတ်များစွာချစ်ခင်လောက် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။